Lo igama lakhe kuthiwa nguTalwara, yindoda yalapha kuTyelekebende eDutywa kweli phondo leMpuma Kapa. Ubhuti Lwazi kuthiwa ngomnye woobhuti apha eDutywa unemali kakhulu emxakileyo. Abantu abangoosisi ufike bemfunxa qhoqhoqho, abanye bemncoma. Indlela anemali ngayo lo bhuti kuthiwa akwazi nohamba, xa hambayo into etshambazayo ufike yakhe amaxhaka. Uyabonakala ke phofu ukuba unemali. Umlenze ngumlenze, ingalo yingalo. Bhuti lona kuthiwa uba uye wamhlonipha mhlawumbi wathi twalwara, ndiyakwazi ngulwara wabantwana, hayi kayi-one not kayi-two, lwara wabantwana, ibhanti lakho ndiyalibona mtshanam, hayi ndiyakuphakamisela. Kuthiwa ulwara akuthi jize nje akubethe nge-1,000 rand. Uba umbulisile wamhlonipha xa ngumntu ongusisi, uvese akubuza uba ufuna ntoni. Uba ufuna iinwele zemboleko uyamchazela, uba ufuna amazipho emboleko uyamchazela, uba mhlawumbi ufuna itrip eDubai uyamchazela. Xa uba kuthiwa lona ngutamani maker walapha kwindawo yakuTyeleke Bende eDutywa. Ubhuti lona kuthiwa unxiba ibhlukhwe okanye ingxaza ka-Abiyani qha from head to toe. Abiyani. Ezi layithi zikhulayo zalapha eDutywa zenza i-first year no-grade 12, ufike zibaseleka kakhulu nguTalwara, ufike bemncoma, yho hawu uTalwara ndiyamphakamisela, yho ndifuna uba njengalaa Abraham xa ndisipanayo, yho hawu uTalwara yejonga jonga imaski yakhe. Kuthiwa le maski yakhe ithengiswa kuma Aphinde anxityiswe ngulaa bhuti unopoloneko oduru kakhulu, ubhuti Kuthiwa unxibe yena ke, yimaski yakhe le ayinxibileyo, aphinde anxityiswe nguma Ubhuti Lwara kuthiwa useza kuthatha i-Eastern Cape by storm, abantu base-Eastern Cape ze bangade khange sibawonishe ke. Uqhubeke wathi uLwara ubhuti Lwazi ukuba xa uyindoda unemali kufuneka uzibonakalise ukuba unemali, ungaveske uhambe nje nanjani, kufuneka amaxhaka uwokhile. Xa ufika endaweni kufuneka ubone ukuba ufikile. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, elam igama ndinguNomgaqo-siseko Mpompi Prime, ndikutyeleke bende eDutywa kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizokuandastenda ubhuti Lwazi uba kahle kahle unayo nyhani na imali, ndisafuna ukuzombulisa ndimjonge uba uzandinika malini. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, South right at you, South right at you. Usiya lo, Dankie A, umjesu mvesi, umjesu uyali, wathi la, siya phambili, bengicela lihambe straight, niqondanise, awunjengomjakajaka every.